W tym filmiku będziemy robić burrito, nachos, tacos, quesadillas, chipsy z sosikami. Zaczynamy naturalnie od tortilli pszennej i kukurydzianej. Zapraszam. Dobra, zrobimy dwa. Zrobimy pszenną, zrobimy bezglutenową, kukurydzianą. Można to zmieszać. Jakby ktoś chciał orkiszową, to po prostu tak samo robić jak pszenną, a jakby ktoś chciał na przykład żytnią, to tak samo robić jak kukurydzianą. Jedziemy. Zaczynamy od mąki. Dodajemy sodę. Dodajemy sól. Na razie dajemy połowę wody, połowę szklanki wody, a później już zobaczymy. Jak będzie za suche, to się doda. A jakby było za mokre, no to trzeba znów mąki sypać, to troszkę trudniej. I dobrze mieszamy. Takie ugniatanie to tak z 5 minut to na pewno, żeby fajnie wyszło. Teraz dałem całą szklankę i jak widać trzeba dodawać mąki, więc dlatego warto po trochu. Teraz odłożymy na blat i zaczniemy tutaj ugniatać, bo można troszkę mocniej. Dobra. Po jakim czasie poczujesz, że ciasto jest troszkę mokre, wilgotne, ale się nie lepi, to jest gotowe i można odstawić tak na pół godzinki, żeby gluten w środku zaczął jeszcze działać i robić swoje. Sosik serowy i fasolka do nacho są gotowe. Teraz czas zrobić tortillę. Dobra. Teraz dzielimy to mniej więcej na 8 porcji. Każdy kawałek troszkę utnieść i zrobić kuleczkę. I odkładamy na bok. Teraz najpierw ugniatamy trochę ręką. A teraz wałkujemy. Jak poczujesz, że się klei, po prostu sypnąć mąką i odwrócić. Ja generalnie nie jestem perfekcyjny, jak chodzi o okrągłość, ale jak Ci by zależało, żeby bardzo było okrągłe, no to talerzyk i obkroić. Później resztę po prostu znów i uformować i następne zrobić tortillę. Posypać delikatnie. Odstawić do podsmażenia. Te tortille przygotowane do burritos mogą być trochę bardziej grube, bo i takie fajnie będą rolować i lepiej sos wchłonie, a te do chipsów tortilla albo do nachos to warto zrobić cienkie, bo wtedy będą bardziej chrupkie. Do taco są potrzebne mniejsze tortille, więc przez to też trzeba formować mniejsze kuleczki. Dobrze nagrzać patelnię, wysoki ogień. - 45 sekund z jednej strony, 45 z drugiej. Warto za każdym razem trochę przetrzeć patelnię, żeby mąkę starą wyjąć, bo inaczej się będzie palić. I nasze tortille są gotowe. A teraz kukurydza. Dobra.
Tak jak z pszenną dodajemy wodę, ale zaczynamy tutaj 1/4 szklanki wody. Sól i soda. A proporcje znajdziecie w opisie filmiku. Jak widzicie, mam mąkę pszenną na rękach, więc jak ktoś ma alergię na pszenicę, to raczej tego nie będzie miał. Więc proszę się nie martwić. I mieszamy. Od razu już widzę, że za mało wody, więc można dodać. Ciasto kukurydziane jest trudniejsze do zrobienia, jest kruche. Nigdy się aż tak nie będzie lepić, przez to, że właśnie brak glutenu. Ale robić z nich można rzeczy. To trzeba wiedzieć jak. Wiadomo, te tortille, jak chcecie dodać, no to można dodać jakieś przyprawy do nich. Tylko żeby te przyprawy były suche, bo mokre lepiej nie, bo w czasie smażenia, pieczenia mogą się spalić. Suche przyprawy. O, jak widzicie, jest to bardzo kruche, ale mniej więcej tak jak z pszenną, jak zobaczycie, że jak jest trochę wilgotne, ale się nie lepi, chociaż to nie będzie się lepić, to jest gotowe i można akurat kukurydzianą wpakować do folii. Tak na pół godzinki. Dobrze ciasno owinąć. I a teraz czas na tortille kukurydziane. A jak widzicie, bardzo kruche, ale to nie szkodzi. Jest na to metoda. Tylko jak robicie tortille kukurydziane, no to dużych nie zrobicie. To delikatnie ugniesz kuleczkę, żeby było jednolite. Teraz przygotować 2 kwadraty papieru do pieczenia. Żeby się nie rolowało, tak? Ugniesz. O. Teraz dobrze naoliwić. Drugi kawałek na to położyć, żeby też trochę się naoliwiło. Kuleczka na to, na środek. Drugi kawałek papieru na to. Deska. I jednym mocnym ruchem ucisnąć. Można trochę poruszać, ale nie za bardzo. Jak zobaczycie, że gdzieś jest jeszcze za grube, no to delikatnie jeszcze palcami ugnieść, czy rozpłaszczyć. Ale jak widzicie, to się bardzo szybko rozpada. Jak się Wam zrobią gdzieś dziurki, troszkę wody na palec, o, to troszkę przylepić. Teraz znów nagrzać patelnię. Patelnię pionowo, wziąć tortillę i przykleić. I delikatnie rękami ugnieść, żeby wszystko dotykało gorącą patelnię. I powoli, po paru sekundach można papier zdjąć. Mniej więcej 45 sekund z jednej strony, 45 sekund z drugiej. Tutaj też bardzo delikatnie, ale szybko. Jak widzicie, pięknie brązowa albo żółta.
i gotowa. Teraz będziemy robić sos serowy do chipsów tortilli jako dip, ale generalnie można też po prostu użyć je do nachos albo do wszystkich innych dań, które dzisiaj będziemy robić. Dobra, będziemy to robić w kąpieli wodnej, specjalnie żeby ser, który będzie się topił, nie dotykał tak naprawdę ognia, bo wtedy tam od dołu będzie się to palić, a tak nic nie dotyka oprócz pary. Dzisiaj użyjemy śmietankę 18. Jak już śmietana trochę bardziej płynna się zrobi, dodajemy 3 ząbki czosnku. Maślankę. Dodajemy sól. Dodajemy pieprz. Dodajemy tymianek. I opcjonalnie chili. Jak już śmietana się trochę nagrzeje, można dodawać ser. Zacząć od 4 plastrów. Jak już się roztopi, spróbować. Będzie za mało, dodać więcej. Nie trzeba ciągle mieszać, zostawić, niech się spokojnie roztopi parę minut i dopiero wtedy zacząć mieszać. Tak naprawdę oprócz śmietany i sera, to można wszystko tam dodać. Nie trzeba dawać mian. Kolendra, rozmaryn na przykład, sery też można różne dodawać. Jak komu się podoba, aby śmietana. Jak chodzi o kąpiel wodną, to starczy na małym gazie. Para to i tak jest 100 stopni, czy jej będzie więcej czy mniej, to bez różnicy. A w międzyczasie sosik serowy już się zrobił, można odstawić i może sobie trochę ostygnąć. A teraz guacamole. Teraz jak już pogniotłem awokado, dodaję resztę składników. Zaczynamy od kolendry. Ja daję suszoną, bo niestety świeżą czasami ciężko dostać. Jak możesz dostać świeżą, no to wiadomo jest lepsze. Ja nie dodaję miąższu z pomidora do sosu, żeby nie było za mokre, ale jak ktoś chce, może dodać. Wszystko razem mieszamy i sos guacamole gotowy. Teraz będziemy przygotowywać salsę. Ja niestety kolendry nie mogę dostać, będę używał polską pietruszkę, ale jak macie dostęp do świeżej kolendry, to wiadomo, używać. Dodać jeszcze limonkę i sól i wszystko wymieszać. Nasze tortille są gotowe. Teraz czas się pokroić na trójkąciki na chipsy. Teraz trzeba je trochę naoliwić i przełożyć na blachę. A teraz czas je włożyć do piekarnika 180 stopni 5 do 10 minut, ale po 5 minut sprawdzić, bo każdy piekarnik jednak trochę jest inny. I te kukurydziane tak samo, na oliwie i do piekarnika. One troszkę dłużej, pewnie jakby 6-12 minut.
I nasze chipsy tortilla kukurydziane też już są gotowe. Teraz wyłożyć chipsy na talerz i podawać z sosami. Sosik się robi, a w międzyczasie możemy przygotować czerwoną fasolę do nachos. Żeby sobie ułatwić gotowanie, warto sobie wszystko pokroić i przygotować. Teraz zaczniemy od krojenia cebuli, czosnku i opcjonalnie chili, dla mnie muszone. Pokroić cebulę w piórka. Następnie czosnek pokroić na bardzo cienkie plasterki lub jak chcesz można też wycisnąć. Papryczkę chili pokroić na cienkie plasterki. Ja użyłem zieloną, bo nie jest taka ostra. Można też w ogóle nie dodawać. Też już przygotowałem mieszankę przypraw. Tu jest kolendra, kmin rzymski, papryka wędzona i papryka normalna. Jak chodzi o czerwoną fasolę, ja lubię suszoną, namoczoną i później ugotowaną. Można też z puszki, chociaż ta jest lepsza. Chwilkę podsmażymy przyprawy, więcej smaku będą. Teraz ją trochę pognieciemy, tak żeby ona się trochę otworzyła i wszystkie smaki też weszły do środka. Ale nie robimy pióre, tylko tak, żeby się otworzyło. Przez to, że fasola już była ugotowana lub jak użyłeś z puszki, też już jest tak naprawdę ugotowana. Ona długo czasu nie potrzebuje i też już jest gotowa. Odstawić, niech ostygnie. Teraz czas na nachos z fasolką i z serem. Do piekarnika damy na jakieś 20 minut. I po 20 minutach w piekarniku nasze nachos są gotowe do podania. Wszystkie 3 sosy, które robiliśmy wcześniej, będą się super nadawały też do nachos. A teraz robimy pastę fasolową, będziemy ją używać do burritos. A teraz czas, żeby z tej tortilli zrobić burrito. Odrobiną wody, tak delikatnie smarować. Łatwiej będzie składać, się też nie połamie. Mam nadzieję. Zaczynamy od fasoli. Zielonego. Koloru dodać. Tak. Tak. Trochę jak sushi. Czemu się?
Tak zrolowane burritos są już gotowe do spożycia, ale warto jeszcze posypać serem i dać do piekarnika. I na 10 minut 15 do piekarnika. Te burritos są pyszne same w sobie, ale te 3 wcześniej przygotowane sosiki też nie zaszkodzą. A teraz quesadillas z serem, a na górę położymy trochę guacamole. Ja używam ser cheddar, który sam muszę zetrzeć, ale możecie też kupić już starty ser. Patelnię rozgrzać na średnim ogniu i delikatnie naoliwić. Następnie położyć pierwszą tortillę i na to sporo sera. Opcjonalnie możecie dodać trochę chili. A teraz nakrywamy drugą tortillą. Żeby te dwie tortille i serek fajnie się przykleiły do siebie, można wziąć duży garnek, napełnić wodą i użyć jako ciężarek. Tak jak pizzę, gotową quesadillę można albo pokroić na trójkąciki, albo po prostu w całości zjeść. Wątpię, żeby ktoś miał foremki, żeby robić tacos. Dokładnie tak, żeby tak były, ale można to zrobić albo foremką do muffinków, albo w ten sposób. Aby nadać właściwy kształt, użyłem dwie foremki, żeby z tej strony też się przytrzymało. A teraz czas zrobić nasze tacos. Ja do nadzienia tacos użyłem rukolę, pastę z czerwonej fasoli, którą też używałem do burritos, trochę innych warzywek i wszystkie 3 sosy. I tak prezentują się wszystkie dania. To nie znaczy, że musicie wszystko naraz robić. Życzę smacznego.